felicidad me embarga. ¡Triunfamos! Desde mi modesta trinchera alzo la voz para decir gracias. Gracias al FBI que filtró los emails para acabar con la Clinton. Gracias a Assange que los facilitó. Gracias a mis hermanos del Ku Klux Klan que condujeron a la lucha. Gracias al pueblo norteamericano que derrotó a la demonia Clinton. La bruja pintorrejeada, amortajada hoy por los sudarios de la derrota. Bien hecho, impía. En los Estados Unidos ganó el libertador odio racial, la proverbial mentira. Honor a Trump, que ha inventado la tercera ideología de los posverdad, como él mismo califica sus talentosas mentiras que le dieron el triunfo. Tengo la agradable sospecha de que Donald miró hacia Colombia para fortalecer su campaña. Ya se acabó el tiempo en que, gracias a liberales y mamertos, no se podían llamar las cosas positivas por su nombre. ¡Sí! Al mundo le conviene una limpieza ecuménica y las armas están a la mano. No solo los misiles. Con Trump en la Casa Blanca, ahora sí blanca, mona, del color que conviene y no mancillada por el negro Obama. Ya hemos legalizado el racismo, el sexismo, la xenofobia, la evasión de impuestos. Vivamos la nueva era, la mentira pura y dura. El verbo de la época es falsear. Nada mejor para el mundo que un promotor inmobiliario, un dueño de mises que es consciente y no tiene agüeros. Se acabó la tontería esa del calentamiento global. ¡Que viva el dióxido de carbono, el consumo, la tala, el petróleo y todas las vainas que conforman el progreso! Trump y su aliado Putin convertirán este planeta en lo que lo necesitamos. Medio mundo arrasado por las guerras para que la otra mitad podamos vivir la gente de bien. Un mundo en el que todo lo que se nos permitía y que era llamado delito se ha vuelto legítimo. Vamos de frente con Trump a consolidar la Pax Romana, sobre todo acá en Colombia, donde se les acabó la sinvergüencería de la paz. Con Trump, Putin, Uribe y el Brexit, somos el destino imparable de la ultraderecha. Dios es republicano, ha oído mis plegarias, va la globalizada, señores.